Tuni hiah Nu Cing le Nu Ning tawh kio dih ni, US gam ah maw. Ina, tu laitak stay home ah order a kipiak laitak ina. Amau US na tun zawh kum bangzah? Kum nih pha nai lo. Kum khat maw? Kum khat pha ta. Kawlgam ah kua teng om lai e, innkuanpih? Sangamte ta teng maw? Kia ngai no, sangamte ta teng om ina. Oi, kua tak bel a om lai. Natna hanga leitung bup hi dana pusuak nuam ta leng pusuak khuan ngah lo. Tua pen na nuntak sung uh tun nang kum bangzah pha ta na le? 68. Hi maw. In hi dan bel tuak ngei nai kei ni te maw. Zong lamdang maw. In leitung a dingin mate. I nun i khan khat sungah. Hei, no, a bang ci hiah i te. Na na kin khia. San hoih pin gen diau, tuni na moh nek uh bang dan moh a hiah, moh hiah? Moh nek uh maw. Kung no le hau hong kan ven. Bu man tawh, thangkhuai tawh mate. Na hiah le. Bu man le thangkhuai a kan hin tan. Tum dekdak. Tun no hi tengah zong ki-in veng kha ci le. US gam ah ki-in veng kha. In Zangkong ah na kithei uh na no gel? I kithei lo vai, i lawmpa teng kibang. Na lawmpa min bang? Kam Khua Pau mah. No khat nei khawm maw? Hi lo, Kam Khua Pau, na lawmpa Kam Khua Pau na cih teh na lawmpa kibang hiam ci dektak mah ne, tua hang hi. Pau Pil Mung maw. Ahi pah le lai ve mate. Kam Khua Pau tui mawk i ven mate. Pa ma a tau pa pen le ko kin ve. Na. Lulu, ani na, ya ulam no le, no ki, Lulu teng ki in ve. Le ve. A ma dan mo. Usai te pa kya ke ma ngai. Pa kai ke la ki in ve. Pa kai ke la. Tate ma ki teng khai lai le. Na se le in. Tua le Kam Khua Pau A pen kua hi ding? A le B in thuah ni. Ko tuan nong ta lai le maw, ko 70 kum le hi ti. Tua le nang A hong pe ning e. A Kam Khua Pau ci ni maw. Tua le Nu Cing pen A Kam Khua Pau zi hi na. Nu Cing nang kum bangzah lian e den kician ke. Ha? 68 maw. In tua le na cidamna bel tu laitak bel bangmah lauhuai lo mah tawh ei a dingin ah tu laitak. Ka nun sung pen ka neih zawh kum 30 ta. Aw. Topa thupha tawh cidam mahmah na hi mate. Tua le San Hoih Pi e nang kum bangzah? B Kam Khua Pau pen. A zi pen. Aw, 63. 57 a suak maw, bang kha hia le? Facebook a na en kik ve vaw cih dan maw? Na neu, na neu. Lungdam huai ei, tua khua hun siat teng tawh kum hamte kipatau phadiak hi in maw, no cidam taka tuna bang khat in hih khua hunte a nawknawk to suak theih nai ciangah nakpi takin lungdam huai hi e. Bang dang pen mai ba siam le pai khe lo inn sungah om hi nai an lunglim nei ma zong san cung te un bek hi lo ya. Kidang mel mahmah sik sek sek. Ka kum bel 68 khawng na ciang un hi ko. Kong muh dan maw kum 50 khawng pha pan le kidawm lo. Khua nong hoih tak ciangah nakpi tak lungdam kohna neih ding hi ci ngei tu tung maw. Khua unau taktak khat ve tak kipan, go khen pa lo pan chan khong a pai nin, kiau si thim thim ni ja. Au i no a kizen de. A mangkang ci ja pa kizen de. Kawlgam a nopna sak dan le USA nopna sak dan. A nopna mun teng gen kha se le cin. Kawlgam a pen i nek i dawn i ting piau min maw. A yang lim zaw sa. Lim zaw sa ing maw. Siang lai a lo hi de pau in a huih siang tawh a boruak maw. Huih zaw sa ing. Aw. Tua i pawt le na pen ngeisok bang pak kei ci le. Ken vot lua sa deuh. Vot lua sa deuh maw. Thangling zong om ei ve i khua maw. Thangling zong po ei ve. Kam na deuh tua lam sa tua maw. Ngeisok pak tu laitak in lua. Pai cu ko ngai ti lam. Facebook a ten ni. Ngeisok a tuna ya Nu Cing in a inn mai suan zi zi ve. Tua bel wa khang khang a. Kong no ten kei a mawh na. Hoi nuai den. Khuvam hi den. Pak zihziah na khoih luai den. Ko ka no ka neu lai dong. Song hoih gam bek a po ai ciang ai. Mi lah kuan song hoih gam a ngeisok pak in a buah kong kin sok sa ve. Ngeisok pak in a khua mang ta mei ka in tua pen. Ka pa pen ngeisok kiang a pai ko ni ci bang a ci le. Tua i guah phin meikai zilzial hun lai ta tua ngeisok kung a pen dawi om hi ci. A dawi ten a tua ngeisok pak ne hi ci. Dawi vei a gamlak a mang a kimu tel te no gam ne ci. Ko ngeisok pak ne om hi ci. Tua i ciah tua ngeisok pak pen ne lam a maw dawi in ve. Ci nai ve dawi, dawi in ne a pak. Dawi in zuan maw, dawi in zuan. A tua hi lo dia khangdoi ten khuai mu leng khat nangawn. Ei, na pite hong pai e ci. Nui lai. Naupang hong vak pi, vak pi te hong, na tui mu hong phi in maw. A khuai mu leng bel thei kiang in a ko bang ka pa bang pan kah thei in a. Inn a cikpi khong ham ziahziah le ka pa in maw. Inn a cikpi hong ham le no in ka gilkial ciang cikpi in kong ham a maw. Kau in sen kong pai ziah long ci ka gilkial nu pa aw hong ci hi ci. Tua ciang a cikpi hong ham a kau in sen len le an pe pah pon no in an in zong hi ci ko ka u pen ko ka pau maw a si ai ciang a. Kau 7 kum a si ci ni maw. Cin kau kum a si ka pa in tuang cin ko cikpi khong ham a kau in sen khong ham ciang. Oi, u hong pai, u hong pai ei cin ko an khong lai ne. U ne o ya cin a tau tung khong a ne le bu khong koih ze. Tua nong gen a le na u pen bel a theih bel theih ngei keng in a. A yang khatvei ka gualzawh khat a gindo hong van hong kah in a. Na upa le U Kam Kham upa tua kuaita Go Lian. No pen Kap Pau tua takte Go Lian maw. Amau gel mu sitset ei ve. Lamdang cihta lamdang. Ka pa bangin maw, ka pi Dingbung ama nu a sih lai khawng a ka pi ka u in, ka u mu den e. Kei, ka pa bang khat vei ka pi a sih lai a, ni 7 kikoih e te suang a pen a hong zing ciah e. Hong zing ciah in a, a mang, a van kahsa hong tung. Sakah lam koi no tawh kituak a no un kei i pi ka pi sia hong pai hi hong ci hi lo maw. Inn ah ka ban le ka naute gel, Khan Ning le Niang ta bek om. Inn ah amau, an kheng ka zon le an kheng dan zon lo ka naute in. Ai ciang a ki hong pai to suak in hong ci hi ci mawk. Mawk inn ah. Tua dan khawng a e, ai mahmah ding a. Satan in hong khemkhem e. Ko zong um thei lua ung ei, ei, lawki sung pan a mi ciang a maw. Um thei lua in tua tak ciang a u, ka u pau pen. Tua Sian Lian pa van kah den ci leng maw. Sian Lian pan Mang Lian hiam ci leh. Leitung khempeuh ah hih khawng a mi hoih, menta a kici a hoih mahmah minthang a kigente zong Kap Pau zah in hoih kei ci. Nak hoih lo mahmah ci. No pen amah tangval a si hi ciang a. Amah tan 7 khawng a si hi, 2009 kum a maw. Amah pen pilna sangpi Sinto suak ci. Ina zong za lian ci bang zau ci a khat sem ina. Hoih ci taka hoih ci. Tua pen Hi a Cingno pa nau Ngaih Niang maw. Cing Ngaih Niang a si pen e. Cingno te ni maw. A kua tawh kikal a hia? Tua U Kampau nuai a hi pah lel lo ding ahi maw. Aw. Ei lo. U Kam, Thong Za Kam nuai a. Thong Za Kam nuai a maw. Tua in, tua pen leitung a hoih penpen mah zong Cing Ngaih Niang hi ci. Maw maw. Amah nungak a si. Ko mante tawh kigual in maw nungak nai kei singkang hon khatkhat hoih lo ta maw. Ina, tua pen nak hoih lo mahmah ci. Amah bia dam lai zong nuih siam. Aw. Ngaih Niang nuih siam kici. Nuih le zong nuih ngaih bang maw. A nuih diakdiak te. Ina, nuih le siam ci. A mel lau lo mahmah ci. Nak hoih lo mahmah Kampau le Ngaih Niang kingai in minthang vangvang hi ci. Leitunga numei le pasal a hoih minthang lim khawnga na suan ka muh khempeuh tawh Ngaih Niang le Kampau kana hoih om kei ci. In amau gel teng ding ci uh hi ci. Tua tak ciang kei zong Cingno pa, ui, tua hi leh ka nute maw hong lai le hoih pah lo ding maw. Ai, hai, hoih pah mei na teng uh e no kici na. Tua le mai hai pah pah keu ci. Tua le ka nute kei gen ni na, ka nu ina thei le ko ten mong la le hoih in te mau kiteng ding ai te. Ci Lian pa in zong, ka pa Thang Am Thang kiangah, Am Thang aw, nang na tapa tangval sia, kei ka tanu nungak sia ih ciangin ah, a nun kiteng ciangin nang mo hong la in la ken mo hong kha tha ning ci. In dena i gen ban zom kik le hang. Tua bang khat i cikpi ham i cih pen maw. Nidanga ka nu i gen ngiat khat. Hiah Lal Liante zong om in maw. Ina. Hiah a ki thugen pa zong kizaih ning. Ina ka ni vung pen khat vei cina gim lua e. Cina gim lua mahmah ih cianga tua a gim luat tak cianga ka ni vung pen khat vei a si zo ding dahna a khuaphawk nawn lo hi ve. Inn sun khat tua takte a zan dong. A zing ciang ka nu le ka pan delh pan. Khua pana suang, zang pana suang hoih a delh to. Tua delh to tak cianga tua a delh ni a zana ina pen bel deihtaka cikpi khat in um le bel teng luh ziahziah ina. A tua cikpi pen bel sungah kia hi ve. Buhsi bel sungah kian ka nu ina, nu hi cikpi mah maw oi. Cina a nopmawh suak ina thah sawm, a thah sawm ah le a cikpi tai khe lian e. That man lo. A tua pen tua nat ve a va pai tak cianga a tun to uh cianga ka ni vung pen ong pilvang kik ina. Ka gilkial lo mahmah in ka u ten ka pai le maw, ka u cin ci. Ka nu ina e. Thah dinga hong zan delh ci mawk ai ve. In tua na gen pen khanglui ten a thucin pen a cing mawkmawk hi kei ina. A phit piat cinin maw, a piang takpi thu ka nu i le tua ka ni Nian Za Vung maw. I a cinat laitaka amau gel kikal a piang takpi thu pen ka nu i sep teng le ka ni vung i a gim mahmah sunga a gilkial i ina a nong luh teng kitaihsai kituak siset mawk ai ve. Tua i takte denai cih danin bel khat veivei bel a khanglui thu ci-in bel koihcip ding kilawm kei ina India lamten ganhing khat nangawn thah mengmeng ding hi kei a cih danin maw. Inn sunga hong lut ganhing khat zong nopmawh e cia va thah ziauziau ding hi kei, i pu i pa sa khat zong hi thei a cih tua bel um simsim ing. Thukhual va lom kei cih ding hi mai maw taw. Up cinin a bangci dia a tapi dawh vai ina up i cih takte dawi upna hi kei ina thukhual le hang val kei cih ding hi zaw mate. Tua hi le no gel bang tun na kum uh tam ta ci le na nungak uh na neu a kipan maw. Tua cikpi lam khong gengen ci le kitat cih khong kitat cih a. Sikha khen, lau cih maw. Na nei ngei na bua. Dawi na mu ngei uh hia? Mu ngei lo. Hi lo, na sanggamte khong, a khuapihte khong a si om mah tawh, a si zawh maw, a si mah gim lua maw. Om tua zawhte sikha i cih dan e. Tua dan kigen in na lau ngei uh hiam? Kei pen maw. Tua na lau ngei uh a om hun pen, a om le ong gen dih uh bang ci dan a lau cih khat. Pasian thupha tawh. Ka nute ka pate kiu pian tak tak noi maw. Ahi hang kipiangthak khin lo mate. Lau khun om veve mi si ho, mel si ho si te maw. Ong hong e ong bang i lungsim mi sa om te maw. Khun na om te. Ai hi lai ai ti ba khung hi a ti hong maw. Ya i kong i te a pai hi a ti ho mi san bawl te lo maw. I lungsim a lang yong maw veve hi a ngei. Tua tiang ka pianthak khit zawh tiang bel, tua tiang ka pianthak ma lo hi. Ka tapa nei tua sang lo ka neih zawh pen, ka lak bei lian hi tua lam ma tua pen. Lakna kici lim ni. Pa Thang a piante na lau bei. Bei. Na pan lai banga tua bang dan thu hong dawh thu hong kisoi tianga. Mi khiang bai hawh tiang te. I ciang mang kih tam mah. Mang ka lau luat lai cih zong thei khol keng. Ken lau te man tawh ka sa. Thangpi, thangpi ka tuah ka thangpi uh. Gen tio. Lai lau. U thangpi pen a kha lang mahmah kici. Bang ci la. Haw khat a u. Bang a. Bang a ci. U Kam Tuang i. A upa e. Upa maw. Amah maw. Gen tio le. Ko bang lau na tang nong thei lo tunga bang mah thei. A si nin tak bang a ko. Bang ci la si. Tua bang a le. Sanda kia kum sang ki kha kai ciang na om. Amah pen nitak sim a kuan sen a bawlung sua Cikha pai den. Ina ung ciah ciang a ut hun na ung tung. Tua le ni tua nitak khat pen ung tung hak ina. Ung tung hak ciang a nai 9 sat ta ung tung nai len po kai ung tu suak lua ina. Cingno pa la Tonzang pai Kam Khan Tuang tawh. A zi pen a innlim, innlim a lum. Kei pen Cingno tawh Lulun tawh. I, ya. Maw mawi neu lai maw. Pial khang a lum. Ka lup uh leh Thangpi la hong tung thei lo in a nu in a, Thangpi an ding a sik teng pen. Lalcin pen nau neu nei kai te ci in a tang pha lo a ka nu khung a koih. Kua neu lai ci nei? Maw mawi neu lai. Maw mawi. I Zo Lia pen maw? Tua, kai cin up le ei mun zong te ka lu kungah thedang hong ging ina, hong pai khiankhian e, bel hong kili. Kei zong cin a Thangpi nu sa e. Thangpi nu, ko cin ya a Thangpi a, a nu siah khawng maw. Bang ci hiam ci a hong en hi lo hia cin la hak lo e. A tua ko nong tho, kei zong pau a den tak ciang, phung hong kisia tai a, lun hiang hong kisam. Hong kisap ciang a, Thangpi liang ci ei ci. A cih ciang a kei zong, kei sa tho to a nu zong pata. Thangpi den a ya, a nung nei lo maw, nang tu nang maw cing ya. I an zong ka ci. Kei pai khe vet lo tho lo ci. Ko ma Thangpi pek uh a, a tu lai takin ko ya nai nitak maw. Nai 8 a lam. A man thei nawn lo dan hi te tua te. A bang ci. Nang den a an bel hong hi lo nai maw, an ten en hi lo nai maw, ci ken en lo ci. Ko zong tu te te lun zel. E lun yang ba va pai. Tua zusa pen inn tung pana vanin gam pana e. A lo ma hong kisuk bau. E leng lo mama lo. Tua pen lum leu leu. Hi lam kisuk zel. Tua zusa i cia bang a pha khat a tuak suk tua kibang e. Bang mama hong lo. Ka taktek bang hong ging zel mai ve. Inn khawng a mong khat dut sa. Tua pen a sawt ciang a lau. Ka lau dan ka kian gual gual deuh. Ka ngam lo ka ta dang pau tong. Nai 5 khawng a sat ding ciang a hong tung ina. A khua phawng kei na, nam hopih bel khua phawng ngang kei a ia mel nam na pule pai ding cin. Ko zong khua vak philh philh a pai e ci kha. Tuivai kan phei khua la vat lua kisam. Tuivai tui lian bel na lum in a hian nawl pai liang vuksa lua maw. Dam lua kisa ling ketket a ka pale na um nawn. Aia, tua pana inn a pen cikpi le cikpi pen a ko pha ma ham. Kinawh mahmah cio ni dang a na zak ngei lo. Ha, cikpi ci mawk. Tap gei khawng a tua bel kawm khawk khawk. Ci, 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 maw. A ko pha ma ham. Hi cia. Khempeuh pai leng. Inn lim a pusuak i sakhi khang a, a khuapha ma ham keukeu kawikawi. Tua bel lau dan peuhmah. A kilamdang limlim cio. A kilamdanna bel om limlim ai ve maw? Tua ama mel cih bang a mu zong hi lo e. A khuapha ma ham in a, a zusa bang khat veivei mu ve ung aw. Hi ciacia khawng tai zakzak in maw. Khat tawh om leh a khuapha ma ham keukeu. Tua pen lamdang sa luang kei bang zusa a khuapha ma ham maw. Khangluite i cih dan lem a si kha tung pai ve me. Maw, kha nin teng. Tua cianga Thangpi sih ding pen ka lau mahmah, ko Tonzang pana sang a kikhak te ciah to. Kan sau khua tua ungol nangte om lai. Tua ka tam uh leh tua laitaka pen bangzah tak buai nam te zan kim taka innsa le gamsa kilai ungol nangte kongah ka lai. A bang innsa le gamsa? Ina zawh ngeu maw, ya khat le gam sunga tua saciate maw, ong pai in lai citaka kilai dan mai. Zan thapai a ku ziahziah. Ku ziahziah. Zingsang cianga le a innsa pen sin a gamsa tai. Mawk peuh. Tua pen mangsia cipak ni maw, tua mah banga i hua laitaka zong amah a sihna zong maw. A innsa pen si zaw a gamsa si zaw a maw kha ci zaw. Zong tel nawn keng tuate Cikha tung tua laitak Cingno pa pen a naingan ci ut mai ven cin. O sua kuang khiatpih dingte tawh maw, vanthante nih tawh ton to. Thang, nupi le papi biahiang a na pai. Ko tung. Tua nizan a lau peuhmah bel vai kihawm thei nawn lo. Kei tua bang lau thei lo. Tua pen gimnawt ta ka cia amau la a hausa teng ta me vai a pau, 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 pau in a 11 ong sat ta tua leh ka pi un a ka ni in a gimnawt te khan ni ngaw cin. Bia lu maw cin mei kiangah phe kong phah sak in a. Tua koi teng? Thangpi te inn ah e. Khuadam ah maw? E, khuadam ah. Aw. Tua pen kei mei ku a lum. Tua pen ka lawmte teng. Khuadam maw? He, a dang, a sivui teng a man ciang vua, zu tawm khat ne un lum ziau. A lup ciang vua. Amau, tua Cingno pate pen amau teng a lum, amah tawh thum pial khang a lum. Kei ka tate gel tawh i meipa ma lum tua le. Ka lawm teng a li mut khit cianga ka hi ci lup leh tua a bem kawm a salu nuai tenga e a ton sial ko salu nuai tenga e ka pa pi zel khuazam in la sa den. He, ci ke, sih la khat pan den ke. Hi ci leng ka pa pin. Hi lo amah si khin maw? Tua lai a Thangpi si nai lo e. Hi lo a zel khuazam. Ka papi si khin. Si khin mai a le zong thei nawn keng. A si khin mai a. A tua le a si le si lo amah pen a mel a mu ngiat maw nang? A aw za ka papi aw a za lian. Aw. Tua ba khuang khat kidim he ci den ke. A sawt pe a tunga bel phamawh hi ci to leng la za lo hi ci leng thu. Kipan den kei. Tua lapi maw. Sa den kei. Tua tak a sawt cianga ka dek hi ciang pha ka nungzang bel hi lua kisa lau. Ka mei ka lalcin pen hek sang to. Nai khat nai nih pawlsa ta zingsang. Lau lo mahmah kai cia ka cih dan niang thei lo. Ka nau pen hi banga kawi cip Cingno le Lulun kan ngalum dan hi maw. Kei zong bang cih peuhmah ding ci. U Pau cin ka pau sam kei. Tua tak cianga kei zong a man lak. Zatuan ta lo hi. Zatuan ta lo. Paisuk ka it i ka phah den. Te ama nawl a hih sukin. U Pau nang ci ci sih gawp. Ama la gim ta tawh ta zu kham pian lai e. Ong ta, ka omna zu nam lo mahmah kei lum thei lo ci pong maw, ka nu ka bel zu te a kikoih mai ve. Ka omna zu nam lua. A U Pau pen zu nam lua hi aw. Kei i mu vet lo lau lua ci pong maw, kin tawh a pang khong ek baw pina kei na lo la lum ding ci ta. Tua tak cianga ama kianga ka ta teng kai sukin lum lian. Lum in tua beh amau le i mu pa tua le a lawmpa khat. Ka zun suak cin hong tho in kei zong zun thak, zun sa tho. Lau lo mah, kei ihmu vet lo, i mawi tengah zu nam lo mahmah, kei lupna zu, zu bel kawm nam lua, ihmu thei vet keng, ci pongmawk lau ing ci vet lo. Aman. Ka lungsim, keimah in tua ka zinpa uh kiangah ka lungsim ah, pasal kiang uh ta hong taisuk teitei hong cih ding patau ka hih ciangah tua ci kei lau. Tan dan nak lau lo, ihmu vet lo. Khua hong vak ta. Tua lian tak bel pasal ngaihna khang vawt i aw. Ka lai tua pen aman khua phawk zo mahmah lo. Hih cih leng le hin ka cih nang thei lo in kei a mawmawi pen ka lah ka nungah ka ang ve naw nung sakin ka puan silin kawi cipin kei ka nung lam ah a pa nung ah kei lau dan tua ka lau bel mangngilh thei vet lo. Nak lau lo mahmah. Tua de khua hong vak ta ka ni hong tho in ah mei hong cih lau lo ka cih. Kua maw ka ni na cih ciang? Ka teeknu suak ve. U Pau nu maw. Ka ni hong tho in ah mei hong tah in ah hin lau lo mahmah kei. Tua ka ni in a pasal ke taisuk hong cih ding kisuang leuleu ka cih ciang. Ni ka cih hawi cih. Na hong tho baih si cia ka cih. Ihmu thei na nung hong tho ing e ci. Na khua dam maw ni ka cih. Dam kei e. Nang na khua dam maw hi ci. I maw ni ka omna maw zu nam lo mahmah ciangah maw kei lum zo mahmah lo in ah maw kei hen a taisuk kei zu nam lua. Zu in hong khut kei ci pongmawk. Tua khit tak ciangah tho to nuam. Zu bung a taisuk zo. Zu nam lua cia zu bung a taisuk zo. Ka lau bel tun zong ka gente ka dek hi lai tua ka lau bel. Thangpi si ding pe a mang se man hi ding kai ve maw. Tua tungah amah si pai ve. Sanda piak kum maw. Tua pen a sih ma. A sih ma e. Kha bangzah sung? Ko zah, sanda piak kum sang a kikhakkhak ciang ciah to nong ci cin. Ko a ciah to ve. Ka ta to. Kha khat khawng, kha khat val khawng ai tang. Bang a si a. Mi ang thai te. Tua pen lau lo ma a sawt ciang a. Kei zong gen ning e. A sun lam, a zing lam ciang a, nupite zong hong tung ta i ciang a zi, ka tun a zing te nupi le papi be hiang pan hong ciah ma hong tung na. Kei zong tua takte bel im zo nawn lo lau lua ka hih ciang a ka lup kik ding zan khom hial ding lau dan peuhmah bel. Ngam peuhmah nawn lo e maw lau lo bang ci ding. Lau lo ta ka hih ciang a Cingno pa ke gen tua tak ciang a ka pi uh kiang a zong gen. Ni khua i beng kawm teng a tu zan in maw ka pa pin la sa sa bek le ci ken. Amau tawh ngaih ciang a e. A sial lunuai teng ai ve. Aw, kizaza hiau. Ci den ke. Khangluiten. Ka lau dan bel. Khangluiten ngen a bang le. A sing a omte, a si masate na sem mate. I bang dan ka deih tiang a. Tua bel ahihna ciang khat om tuang na cina. Zak lo, za thei khai. Khangluite ngaihna, khangluite na tu hei te maw. Tu Thangpi si ding bel a hong kihel veve. A khanglui vai kei in a maw. Malaysia ah kek in hong den tung a. Ka tupa maw, Thawng Khen Sum. Amah zong a si ahi ve. Tua pen a sih ma kha nih lai a khau lan cih taka la ngaih ciang a. Zan kima tua ka inn vengte uh, ka buk vengte uh tua Indonesia te. Deih taka na luh ek e. Sawk cih taka na sawk na na phin gawp. Tuate hong ku ziahziah, hong awt ziahziah ciang ko pen. Oi, operasi maw, operasi om hinte ci tai tenten. Tua a sipa, tua, ka luppih, ka kizompih siset, Thawng Khen Sum nangawn. Tai, ka buk pan uh a, lui kan, a galmual a kahto. Thum vei bang a tai khawm kha hi ve ua. A hiang a khat vei tak ciang a, hong si in a amah pen zoh ta ziat cin in maw Kawlte pau a. Thakhat thu a kek in hong deng lum in hong sih tak ciang a. Aw, hih hang ding ahi ve maw nungah dawi i laulau cin. A om bel a kha bel lang mawk ve aw. Hih dan a bang cia hingsi ci ni maw. Khangluite in a hingsi i ci hiam. Thakhat thu a gamsi maw ai kei leh cina khol lo accident si vat cihte khawng pen a lansep limlim hi. Tua ciangah khangluiten pen maw mi a sih khit ciang sangin ci a sih ma deuh in lang zaw hi ci. A kha vak zaw hi ci. Tua tak ciah a kigui tua pen amah pen kigui pah thei lo. Inah kha khat val kha nih a dia lal lian. Kha khat khawng ahi diam maw? A kikoih. 16 hi ci. Bekah mele ni 16 hi kenteh sawtpi hi. Tua kikoih pen a kigui ding tak cianga pen maw, a kigui ding tak cia bang piang hiam cih leh a gui dinga a pai teng KL a pai. A hiang ko ina inn ngak teng ina tua ka buk uh pen hi dana ai ci pheng khat ai ve. I buk pema kilam ziau. Tua ka buk tungah ui pai banga pai giapgiap tu hun kho hun nian ai ve. Ni tum nai lo. Khua mui nai lo. Ni tum dinga ahi ce ai ci kesuk hi hiai lian taka. Inn tunga ui pen giapgiapgiap sa a pai dan a pai. Lu inn tung ka et uh bangmah om lo. 18 kum maw le 7 kum maw le khat in. Ken nak tate uh khat na va pua si e. Tu pen a lawmte na ngam la kan koih maw. Tu na pa lai na la tong puak e. La tong puak na tu le. Ko nupi zong tam pian khang lai zong tam pian e. Numei maw tu si buka kikoih khe tak tianga. Papite na nu numeite kisam bang maw mal la ciah tu bang ti e. Kawlpi tu ti le maw. Tu le ko ciah tu bang pai. Tahan a om lai maw. Tahan a om lai. Tu le setbing tuang setbing nei pen thum maw ba phak ko ya ko. Tua tak tianga a dangte i ciahna sakol leng sap sawm. Kawlpau sawm men lo hi tianga i lubang le hi bel. Taisa thei lung hi tianga na ti na. Sakol leng sap nga pai. Ka pai le ka pai ka pai na sakol te tai nai nai tai nai. Sakol te tai ngai na. Lau. Lau. Ai tam mu te lo tai. Ong mu te tai sia sia. Ko la. Sakol leng to. Sakol leng, sakol leng sa ko ka pai ngon. To sakol te mu te tai, sakol te tai te le. Sakol te zong tai. Sakol leng te to. Amau. Amau a sakol leng sa ding a pai teng a mu cia a sakol lau tai den. Ang yong ci. Na gen gen lo le. I kiang a te lau de o, tam gen lo no. Lau. De lau sa de pa na gen gen le ka hia a lau de de. Lai cia. Nungkal a, nungkal soi na. Kei tut pha zaw na kol ka kong ka hol le. Masa ni inn suang lut zel sa le. Kong zong ka le le na cia kong zong kong ka kuana. Naupangte del ziahziah. Man ziau. Leng ka dei lo cia. Ka le a nu in that kun that kun kha ki kun cin te te kha ki ke. Sa ni ong leng ni na ong lut ziau ve khat lo. Kuang lai tun te le leng viu sa liang. Tua a lungsim a na om nuai tai sa roi pan cit pia mi na tua. Ka ni te cia nge le pen. Khang sa ya zong va sa ka rong ni. Lamdang sa pong e ken zong maw. A hi inn sungah ong mawk len cih mahmah. A va sa leng zong khol lo. Tu bel lak ding hi khol lo ve ti te yong ngai sa va sa hong na hong. Tut pha zaw na kei pen lai cik kua le naupangte a kuang lai a diang ziahziah. A kong va lai ci ce a diang ziahziah pen a kong va pit ca naupangte tua ong leng kei a ni ua. Ong kia ci khat le leng. Khat pen a le leng le kong va leng ka nawn lo a cia a. A nawn khat a leng kei a cia kei leng kei. Ei yu ka sau lu te ci kong khak lian. Vasak lawm kingai kidelh vang lak zong. A pa in delh cih taka delh in ah, a nu pen a taktak na tai tai ve. Tua pen ca. A tua laitak a hong lut khai thei ve. Nitak e, i nai 3 nai 4 khawng. Khuazing nai baih lo. Nai 6 khawng ci hi baih, i nai 3 nai 4 khawng ni tang lai. Oh, zingsang lam hi lo, nitak lam pian khuazing nai baih lo.